Cathiang kha hmasa bik ah kan van rel colh ko lai. Tuchun caan i Cathiang kan text cu Rom dal 12nak caang khat in caang hnihnak kha a si lai. Ka cun khin 12 ka ti sual i caang khat in caang hnih si lai le keimah tu nih kan kan van rel ko lai i Rual Uk nih Dr. Rual Uk nih a kan ṭial piakmi tu kha ka van rel lai. Cucaah u le nau hna, Pathian zaangfahnak ruangah hin a nungmi le thiangmi raithawinak Pathian cohlan awk tlak si dingin nan pum kha pe dingin kan nawl hna. Cucu ruah awk tlak a simi nan rian cu a si. Hi vawlei sining he i pehtlai hlah u. A ṭhami le cohlan awk tlak a tlingmi Pathian duhnak kha nan hngalh khawh nakhnga nan ruahnak kha tharchuah le thlen si ko seh. Cathiang thluachuah petu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuchun caan ah kan tlangtar hi The Heart of Worship ti si i hi Rom dal 12nak caang khat caang hnihnak te hi zumtu hna kan nunnak ah a biapi ngaingai mi Bible cang zong khan keimah zong nih khan ka hmuh ve mi kha a si i a hlei in dal khatnak te hi a biapi taktak mi kha si i tuchun caan tuchun caan ah hin dal khatnak te hmanh hi sau nawn te van chim ding a sana te khan dal khatnak he dal hnihnak he ka van chim chih te lai. I atu le zong kha CE cawnnak ah Rom cakuat kong kha kan van zoh lio kha si i tlawmpal tein a background te zong kha Rom umtuning te zong kha tlawmpal te van zoh hna si ti ka duh i Rom kan zoh tikah hin a biapimi biafang pawl kan hmuhmi hna cu sualnak le khamhnak le cucun thianhnak le nawlngeihnak timi le cucun ṭuan timi service timi sin, salvation, sanctification, suffering di le service timi hi panga hi Rom chungah khan kan hmuh khawhmi kha si i tuchun caan ah khan hika hmun ah Sia Van Nawl nih sualnak timi kong kha a kan chimhmi cung cun fiannak kan nei lai tiah zumhnak kan nei le hi Rom hi dal khat in dal hi ruk a um i dal khat in dal hi ruk karlak ah hin therefore timi cucaah timi hi biafang peh hi voili kan hmuh i a voikhatnak cu Rom dal hnih cang khatnak ah nannih cu cu bantukin nan si caah misual nan si, cucaah thihnak ai tlak nan si timi cucaah timi sual phawtnak kha kan hmuh i cucun Rom dal nga cang khatnak ah cun thiamcoternak kan timi justification kan hmuh i cun Rom dal dal riatnak cang khatnak ah cun nannih cu zumhnak thawngin khamh nan co cang caah khan sual phawt nan si ti lo timi a si hrimhrim timi zumhnak kan hmuh i cucun Rom dal hnihnak ah hin Pathian sin i pekchanhnak timi a hme pakhatnak khan kan hmuh i hi dedication timi te kha kan hmuh. Le hika hmun ah hin Rom ca cakuat kan zoh tikah hin dal khatnak in dal hlei khatnak cu Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih hmangin a kan tuahpiakmi khamhnak si i dal hlei hnihnak in dal hlei ruknak cu cu khamhnak a comi vialte hna nih cu kan khamhnak a kan petu Pa Jesuh Khrih caah zeitindah kan nun ve lai timi kha a si. Le zumtu hna kan nunnak ah Rom dal 12 caang khat in caang hnihnak hi Mirang holh cun dedication si. Cu dedication sullam cu thil ṭha caah zuamnak pek, thil ṭha caah caan zuamnak pek dih ti kha si. Cu dedication a um hnu lawngah hin Rom dal 12 caang thum in caang 16 a donghnak tiang khi duty ti si i rian kha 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 a kal ding kha si. Sihmanhsehlaw zumtu kan nunnak ah hin dal hlei dal khat in dal hlei khat tiang kha khamhnak cu kan co le dal 12 caang khat in caang hnih te he kan bau. Dedication timi um lo. A rian kha kan ser ning cio in kan ṭuan. Cucaah cun zumtu hna tam u Pathian rian kan ṭuannak lila zong ah hin atu tiang kan serem ning in kan ṭuan i upa zong thim kan si, EC kan si zongah, OC si zongah, nubu si zongah, pa lei si zongah, mino si zongah khan upa thim ciomi kan si natein kan thinlung hrimhrim in dedication timi um lo. Zeitindah Pathian caah hin ka caan ṭha bik hi zeitindah ka pek lai, zeitindah kai zuam timi a um ti lo. A rianpi lawng kha kan i tlaih le cu kan serem ning paoh khan kan ṭuan. Kha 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 a si awk a si lo. Hi dedication kan timi zeitindah a ka tlanhtu pa Jesuh Khrih caah hin sullam nei tein man nei tein ka caan ṭha bik le ka thil ka fimnak vialte hna hi zeitindah ka pek lai timi timhlamhnak um loin a ka huam si le ka chuak te lai, ka huam lo si le ka kal lai lo timi hrawng in kan i pek si si ahcun kha bantuk cu piat piat ta ta te chim ko ahcun ṭuanṭi hawi caah hnahnok kan si. Tha zong kan chiatter cu. A min lawng i khinh ṭung i mah nih zeitindah ka pek ve lai timi ruahnak nei loin serem caan i van chuah cu i fuam lo si le inn i hei ṭhut me hei ti bantuk cuti si lo si le leng hei chuah mei tam tuk hna cu khi a hramthok tein Jesuh Pathian nih Fapa Jesuh Khrih hmangin a kan tuahpiakmi khamhnak hi kan i fian lo ruang maw a si hnga ti hi a caan ahcun a ka ruahter lengmang tawn. Cucaah cun tuchun caan ah hika hmun i a rami vialte hna a hleice in Khrihfabu chungah Pathian nih rian khinhmi full time si zongah part time si zongah volunteer si zongah rian khinh ciomi kan si si ahcun a zei bantuk rian kha a hme a ngan ti zongah minung nih cun a hme a ngan ti cu kan chim lai na tein Pathian hmaika cun ai khat dihmi kha si i a hme zongah a ngan zongah a zei bantuk a si zongah Pathian nih rian khinhmi kan si si ahcun cu rian khinhmi cu thiang tein Pathian caah kan ṭuan dingmi tu kha a muru cu a rak si. Cucu thiang tein kan ṭuan khawhnak ca ding ahcun dedicate kan tuah hau. Pathian ca kai pe ve lai timi lungput ruahnak kan neih hau. Khakha tal loin a kei cu an ka thim le kai pe ve lai ti kha cu a ngah lomi kha a rak si. Cucaah cun Pathian rian kan ṭuannak zongah hin Rom 12 pakhat pahnihnak te hi kan muru te a si caah Pathian caah zeitindah kai pek ve lai timi lungput nei loin Pathian rian hi zumh awk tlak tein thiang tein ṭuan khawh a si lo timi kha tuchun caan ah hin van chim ka duh i a chunglei ah khan thuk deuh in ka van lut te lai. I Paul nih ca a ṭial tikah hin therefore timi biafang hi a hman lengmang. Cu therefore timi bia bia a hman hlan ah hin zeitindah a tuah tawn ti si khan cun nannih cu misual nan si, mi tlamtling lo nan si, nannih cu sualnak ruangah a thi dingmi nan si, herm a kal dingmi nan si, sihmanhsehlaw nannih cu Fapa Jesuh Khrih nih Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih min an khamh hna ti kha theology khamh kan conak kong kha a ṭial hmasa hnu ah therefore timi biafang kha a van hman i cucaah cun cu khamhnak a comi hna nih cun nannih cu nan nun awk si timi biafang kha a peh lengmang. Cucu atu Rom chung zongah kan hmuhmi si, Efesa chung zongah kan hmuh, Kolos chung zongah kan hmuh i Paul nih ca a ṭialnak poah hin a tam u cu theology kan timi Pathian kong a vel kong kha a ṭial ta dih hnu ah cu vel a comi vialte hna cu hitihin kannih cu kan nun awk si timi te kha nitin tein zeitindah cu khamhnak a kan petu pa caah cun kan nun ve lai timi kha Paul nih khan bia kha theology le practical kha a peh lengmang. Le zumtu hna kan nunnak ah Jesuh Khrih kha khamtu le Bawipa ah a cohlang taktak a cohlang taktak cangmi hna nunnak ah cun aw kannih cu misual kan si he ram tlak dingah ai tlakmi si ti kha a takin kan theih sihmanhsehlaw Thiang Thlarau rianṭuannak hmangin misual kan sana tein kannih cu Pa Pathian le Fapa Jesuh Khrih a kan khamh cang ti kha kan theih tikah cu kan theihmi te lawng khan a za lo. Cu kan theihmi kha zei si a takin kan i nunpi khawh ve nak ca dingah Cathiang nih zumhnak i kar a hlang cangmi hna, Thiang Thlarau a co cangmi hna, Fapa Jesuh Khrih hmangin Pathian fa a cohlang cangmi hna cu hitihin kar kan hlan awk si, hitin nan nun awk si tiah a tak tein nitin ten nun kan nun khawhnak ca dingah a kan cawnpiakmi cawnpiaknak pawl kha zumtu nih a takin cu le cun kan nun ve dingmi zong kha Paul nih hin a kan fialmi, a kan cawnpiakmi kha a si. I a caan ahcun zeirung ah dah zumtu a tam u hi kham kan i fiannak zong a sau tuk cang ko, zumtu pakhat dirhmun in kum 20 kum 30 zong zumtu kan si cang ko na tein zeirung ah dah a takin tuahnak lei kan timi practical le hin kan bau hna ti si si ahcun theology kan timi Pathian kong kan theihnak hi maw a hmi tuk le sina ti hi a caan ahcun a ka ruahter lengmang tawn cu. Pathian kong hi tam deuh in thei hna usih law cucun zeitluk in dah misual kan si i zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt ti hi tam deuh in thei hna usih law a tak in tuahnak lei zongah hin kan ṭang deuh ko hna. Le hi Bible scholar pawl le theologian pawl bantuk cun Pathian kong cu kan thei kho lai lo na tein Pathian nih theih khawhnak ca dingah a bia kha tling khat in a kan pek ko i a bia kan rel chung paoh cu a tak in a nunpi dingmi thil tampi um ko cu. Le kan nunnak ah a bia hi rel tluk in kan rel lo caah hin a si ko men lai ti hi a caan ahcun a ka ruahter lengmang tawn. I ka hin Paul nih a fialmi hna cu Pathian zaangfahnak tiah Paul nih a ti. Mirang ca khin cun mercy timi khi plural in a hman i Pathian zaangfahnak hna cu ti khin Laiholh cun kan leh ding khi a si hna. Le Bible ca chung kan zoh tikah khin misual mi hna, misual ka si taktak tiah ai theimi hna an nunnak ahcun Pathian sinin kan i tlakmi cu Pathian zaangfahnak si ti kha an chim lengmangmi kha si. Bawipa rak ka zaangfah ko, rak ka zaangfah ko ti kha an thlacamnak ah a ngan bikmi zong si i an thlacamnak zong ah a ṭha bikmi si i Pathian sin zong i cucu an ruahchanmi si. Zeiruangah Pathian sin kan i tlakmi cu dantatnak si ti kha an theih ko na tein Pathian nih a ka zaangfah ahcun hi dantatnak chung ka luat kho ti kha bek Bible chung i ummi hna cu a tak in an rak i fianmi kha si i cucaah cun Pathian zaangfahnak thawngin zeidah kan co taktak ngai ahcun tuchun caan ah hin hika hmun i kan phak khawhnak zong hi Pathian zaangfahnak thawng a si cu Pathian nih pumpak pakhat cio a zaangfahnak hi atu hin bak te kan lakpiak seh law rong hi lak hin a kal colh dingmi kan si. Hika kan ṭhut khawh rihmi hna hi Pathian zaangfahnak ton kan ṭhut khawhmi si cu. Cun Pathian zaangfahnak hi zei si khamh a kan pek lawng hmanh si loin atu tiang khamh kan co kan co hnu zong in nunnak kan nei rihmi hna hi Pathian zaangfahnak ruang ah tuah a si cu. Khakha a sawsawhmi men ah ruah ding si lo. Cu Pathian zaangfahnak nih cun zei pawl dah a van chuahpi ti si si ahcun ngaihthiamnak a chuahpi, Pathian he remnak a chuahpi, thiam thiam a kan coter, cucun himnak a kan pek, zungzal nunnak a kan pek, luatnak a kan pek, cucun cu Pathian zaangfahnak thawng cun kan pum zong hi zei si a tho ṭhan te lai. Cu Pathian zaangfahnak thawng cun Pathian fa ah co kan si. Pathian zaangfahnak thawng in atu zong ah hin Jesuh Khrih nih pa orhlei kap ah hin kan sual cuahmah ko bupi in kan sual ning tluk in dan a kan tat lonak zong hi Pathian zaangfahnak ruang a si cu. Jesuh Khrih nih pa orhlei kap ah thla a kan campiak ruang a si cu. E atu zong ah hin Pathian zaangfahnak kan lak Pathian zaangfahnak hi kan rak kan lak piak seh law Pathian nih dan tat ding tluk kan rak kan tat seh law ahodah ka hmun a pha kho lai, ahohmanh a pha kho lai lo. Zawtfahnak maw, thihnak maw, rawlralnak maw, maw sizung ah a um dingmi lawng te khan si. Pathian zaangfahnak ruang ngandam tin hi ka hmun hi kan phak khawhnak hi si cu. Cucu Paul nih hin a nunnak ah a tak in ai fian tuk caah hin hi Rom khua i ummi zumtu hna zong kha ca a kuat hna tikah khin hi cu Paul nih zei si ke nawl a pekmi hna si lo. Mirang nih cun urge an ti i a nawl in a nawl hna. Zaangfah kan nawl hna. Pathian zaangfahnak ruangah hin nan pum cu a nungmi raithawinak bantukin i pe ko tiah Paul nih khan zumtu pawl kha a fial hna cu. Pathian zaangfahnak hi i fiang tuah u tiah Paul nih a fial hna. I Rom 12 pakhatnak chung kan zoh tikah hin a nungmi raithawinak in i pe u timi cu zei si ti si khin cun biakam hlun holh a si. Kam kala chim ahcun tlangbawi hna holh a si i raithawinak holh a si. Le biakam hlun kan zoh tikah hin raithawinak timi hi phun nga an um i cu phun nga hna ahcun pakhatnak cu khangh khangh thawinak, pahnihnak cu changvut thawinak, pathumnak cu ramdaihnak thawinak, palinak cu sual sual thawinak le panganak cu phungbuar thawinak tiin panga an um i Paul nih ka hin a nungmi raithawinak in nan pum kha raithawinak peu tiah Paul nih ca a kut hna tikah hin Paul nih mah hi zei thawinak dah a chim ti si si ahcun burnt offering kan timi khangh thawinak kha Paul nih a chimmi a si. Cu khangh thawinak cu Leviticus 1 le 6 ah khin fiang tein kan hmuh lai i tam dawh in fiang a duhmi nan si si ah khan cun Leviticus pakhatnak paruknak hi ṭha tein va rel te u law cu ahcun zeitindah Pathian nih khangh thawi dingah raithawinak pek dingah zeitindah a fial hna timi kha fiang tein kan hmuh khawh lai. I thawinak pawl, khanghthawinak pawl kan zoh tikah hin a cheu Bible scholar pawl nih an zumh ning ahcun Abel nih hin a thok an ti, sihmanhsehlaw a cheu nih cun a ser lo, a ser lo timi zong an um, a si timi zong an um. Sihmanhsehlaw khanghthawinak taktak cu ai thoknak cu Genesis 8 pakul chungah Noah nih khanghthawinak kha a tuah. Abraham nih Genesis 22 chungah khan Abraham nih a fapa Isak kha khanghthawinak dingah khan a kalpi i cucun Exodus 10 24 29 zongah khan Israel mi hna Egypt ram in Canaan Egypt ram in an chuah ah khan khanghthawinak pek dingah an steel pawl zong kha an chuahpi hna i cucun khanghthawinak tuah dingah hin khanghthawinak a tuahtu pa nih a tuah dingmi zong um i cucun tlangbawi hna nih an tuah dingmi zong kha a rak um ve i khanghthawinak an tuah tikah hin Hi khanghthawinak a tuahtu pa nih zeidah a rak put hau ti si si ahcun saram kha a rak put hau, saram kha amah nih a thah hau, cucun a vun kha amah nih a hawh a hau, cucun a sa pawl kha a tan a sa pawl kha a tan a hau. Cucun tlangbawi nih zeidah a tuah awk si? Tlangbawi nih cun cu khanghthawinak ca dingah mei kaunak ca dingah thing kha timhlamh a hau i cu biakṭheng cungah cun thisen kha toih toih in cucun kha khanghthawinak a rak putu pa nih a sa a canmi vialte kha mei cungah chiah dingmi kha tlangbawi rian le cucun khanghthawinak a rak putu pa rian tiin pahnih kha a um. Le cu khanghthawinak ca dingah zeidah a hau ti si si ahcun an rak putmi sa cu zeidah a hau ti si si ahcun a pakhatnak ah cun khanghthawinak an rak putmi kha a thiangmi a si hau, cucun a ṭhahnemmi, san a tlaimi a si hau. A pahnihnak ah, a pathumnak ah cun kha khanghthawinak an rak putmi sa kha a neitu pa i a neitu pa a nawl a ngeih hau, a chim a ngeih hau ti lai cu. Cucun a palinak ah cun a man a fakmi si lo si le khi a man a fakmi a si hau. Kha vialte hna kha hi khanghthawinak ca ding i raithawinak ah rak put ding in Pathian nih requirement a chiahmi kha si i cu bantuk khanghthawinak hna ah an rak putmi cu cawtum, tuu, meheh, ṭhuro le laileng pawl hna kha an si. Le cu pathum lakah cun zei pawl dah a hau ti si si ahcun an rak putmi vialte hna cu cawtum a si zongah, tuu a si zongah, meheh a si zongah, ṭhuro a si zongah, laileng a si zongah, A pum chungah hin zeihmanh chanbaunak mu hmape a um lomi a si lai i cucun pa a si lai pa a si lai sihmanhsehlaw va a simi ṭhuro le laileng a si si ah khan cu nulepa si kha a pawi lem lo. Cucun a kum cu a kum cu kum khat cung a si lai ti. Sihmanhsehlaw exception a ummi tu cu Leviticus 22 27 chungah cun a caan ah cun hi an rak putmi kha nuriat zong a si kho. Genesis 15 pakua chungah cun kum thum nak upa dawtmi zong kha khan a rak si le cu vialte na cu khanghthawinak ca dingah khan put dingah Pathian nih nawlbia Moses mangin nawlbia a pekmi hna kha a si. Cuacun cu khanghthawinak ah a rak putu pa nih a rak putmi a rak a putu pa nih a tuah dingmi le tlangbawi hna nih a tuah dingmi hna cu zeidah si ti si ahcun Leviticus pakhat pathum chungah cun cu khanghthawinak ah a rak putu pa nih cun khanghthawinak dingah a van putu pa nih cun saram kha a van put lai i a van put lai cun Leviticus pakhat pali ah cun zeilo ah khan cu a rak putmi sa cungah khan a lu a hngawng cungah khan a kut kha a chuan lai. Cu nih a langhtermi cu zeidah si ti si si ahcun thihnak hi kai tlak ko timi kha a langhtermi kha a si. Cucun Leviticus pakhat pali ṭhiamṭhiam ahcun tlangbawi nih cu a rak putmi sa kha cohlan awk a tlak maw tlak lo timi kha ṭha tein a zoh ta. Cu nih a langhtermi cu kan cu nih a langhtermi cu tlangbawi nih khan a zohmi cu a rak putu pa kha a sual maw sual lo maw timi kha a zoh lo i a zohmi tu cu a rak putmi saram tu kha a tlamtling maw tling lo, a ṭha maw ṭha lo, hmape a nei maw a nei lo timi kha a zohmi kha a si. Le zeitik hmanh ah tlangbawi nih hin kha khanghthawinak i a rak putu pa kha a sualnak, a chanbaunak, a tlamtlinnak kha zeitik hmanh ah khan a zoh bal lo. Cucu Jesuh Khrih nih a kan tuahpiak te dingmi khamhnak kha a va langhter, a rak langhter chungmi kha a si i cucun Leviticus pakhat panga chungah cun cucu khanghthawinak i a rak tu pa a rak tu a rak a rak putu pa nih cun cu a rak putmi saram chungin cawtum le tuu le meheh cu amah lila nih khan a thah hna i sihmanhsehlaw hi ṭhuro le laileng tu kha cu amah tlangbawi nih khan tlangbawi tu nih khan a thah hna. Le tlangbawi he tlangbawi he cucun khanghthawinak i a rak putu hna nih an tuah dingmi tete kha a um i cuticun khanghthawinak kha an tuah lengmang le cu khanghthawinak nih ai timh bikmi cu zeidah si ti si si ahcun Pathian cung i an i lawmhnak kha langhternak ca dingah a takin an tuahmi kha si. Cuahcun cu i an rak putmi vialte hna cu a sawsawh kha si lo, anmah nih an steel chungin a rum ah a rummi nih cun a si a sifakmi nih an steel chungin a ṭha bikmi, duh a nung bikmi kha Pathian sin i lawmhnak ca dingah, khanghthawinak ca dingah an rak putmi kha si. Le cu vialte hna cu cu vialte hna cu zei si ti si ahcun Jesuh Khrih nih hin Jesuh Khrih nih hin tling khitkhat tein Calvary vailam cungah a tlinter dih cangmi kha a si. I Jesuh Khrih ka hin cu khanghthawinak ca dingah a thian hau tiah a thian hau tiah Biakam Hlun ah cun rak hal a si i Jesuh Khrih zong hi sualnak a nei lomi si. Jesuh Khrih zong hi a thiangmi a si. Jesuh Khrih kha misual mi hna kan caah thi dingah khan Jesuh Khrih kha sualnak a nei lomi kha a si i cu sualnak a nei lomi kha Pathian nih a cungah sualnak khin in misual mi hna kan caah a thi. Cucun Jesuh Khrih cu ka hin pahnihnak ah cu khanghthawinak rak putmi saram cu a ṭhahnemmi a si lai ti ka si i kan Jesuh Khrih cu zei si kan caah hin nunnak changreu a si. Jesuh Khrih cu nunnak changreu a kan petu si i a pathumnak cu zei si kha khanghthawinak an rak putmi saram cu a neitu pa a nawl ngaimi a si lai ti kha si i khan Jesuh Khrih lila zong hi a pa duhnak kha tling khat tein pakhat hmanh dorkhat te hmanh bau loin a zultu pa cu Jesuh Khrih kha a si. A palinak ah cun zei si a man a fakmi si lai ti si. Jesuh Khrih cu Pa Pathian mit caah hin cun zeitik paoh ah a sunglawi bikmi kha a si. Cuahcun Pa Pathian a lawmhtertu cu zeihmanh si loin Jesuh Khrih a zummi vialte kha Jesuh Khrih kan lawmhter si, Jesuh Khrih kan zumh si si ahcun cucu Pa Pathian ai lawmhnak bik kha a si ko. Cu vialte hna cu Jesuh Khrih nih tling khitkhat te khan a tuah dih cang. Le nannih kannih cu hi Pathian lawmhternak ca dingah Pathian sin i lawmhnak raithawinak chimnak ca dingah khan inn i zuatmi steel zong kha i ken hau ti lo, tlangbawi sinah khan va kal i raithawinak va tuah zong kha hau ti lo. Cu vialte hna cu Jesuh Khrih nih tling khat tein Calvary vailam ah a kan tuah piak cang i cu cun Paul nih kan zei si nannih cu a nungmi raithawinak in ei pe u ti tikah khan kannih cu kan pum lila kha Jesuh Khrih thawngin a nungmi raithawinak bantukin nitin tin kan i pek hau. Cu khangthawinak ah an khangthawinak raithawinak an tuah tikah hin a chun in zan in kha khang khangthawinak mei kha mit hlah seh ti si cu ceu peng seh ti ka si. Cu cun kannih zong kannih cu a thimi raithawinak kha pek hau ti loin a nungmi raithawinak pe dingin fialmi kan si tikah hin cu a nungmi raithawinak kan timi cu tuchun caan ah hika hmun ah a ra kan rat i suimilam 12 in 2 le 15 kan i pum tiang lawng khi si loin kan chuah hnu 24 hour in Pathian sin ah kan pekmi raithawinak cu a nun peng awk kha si cu khakha Paul nih a kan fialmi kha si. Cuacun zeisi kan nunnak ah hin kan nunnak ah hin biakam hlun le biakam thar raithawinak zeitindah ai dang? Biakam hlun raithawinak ah cun biakṭheng a hau, saram kha thah a si, saram kha can a si, cucun kha an rak putmi sa kha khangh a si i cucu cu phungning tein tuah a si i zeitluk mani cu khanghthawinak cu an tuah ko na tin cu khanghthawinak nih cun thihnak kha a tei kho taktak lo. Sihmanhsehlaw Jesuh biakam thar i biakam thar i raithawinak cu zeitindah si cang? Biakṭheng timi zong kha a hau ti lo. Cucun kha raithawinak a petu hna kha an nung. Ka raithawinak kan pekmi vialte kha a zapi te an si i kha raithawinak kan peknak cu zei si? Pathian ca i rianhnak kha si cu. Cu raithawinak kan pekmi zong kan pekmi zong cu lawmhnak le Pathian zaangfahnak thawng in si i cu biakam thar raithawinak kan tuahmi cu zei si? Zungzal nunnak kan comi kha lawmh kha si cu. Biakam hlun le biakam thar raithawinak kan pekmi a vai dan ve ning khi. Cuacun kan nih zumtu hna Pathian vel tang i kan um hi zeitluk in dah mi thluachuak kan si, zeitluk in dah mi van ṭha kan si. Laimi hi a ruang tampi ruangah biakam hlun ah a nungmi rak si sual usih law zeitik hmanh ah hin Laimi cu misifak kan si caah raithawinak kan tuah zong ah hin cawtum zong kan i ken kho lai lo, meheh zong kan i ken kho lai, kan i ken kho lai, kan i ken khawh bikmi cu Lai leng le ṭhuro hrawng khi si lai. Sihmanhsehlaw tu Jesuh Khrih thawngin kha vialte kha ken a hau ti lo. Kanmah pum lila kha khoika kan umnak hmunhma paoh ah a nungmi raithawinak in pe kho ding dirhmun kan sinak cu Jesuh Khrih nih tling khatkhat tein Calvary vailam ah a lim cang caah khan si cu. Cucu cu maw kan nunnak ah khin mai kan i fiang kan i ai fiang lomi khi kan lo. Kan dai a thlan ning khi kan dai a thlan ning khi a caan ah cun kham kham hi kan i fiang lo hlah maw ti zong hi fakpi in a ka ruahter tawn. Hi thil vialte na he kan nunnak ah Thiang Thlarau rianṭuannak hmangin a tak in i fiang usih law, aw zeitindah Pathian caah hin ka si khawh tawk tein kai pek ve lai ti hi kanmah tein kan lung hi kan khiah ko hna i kanmah tein hi dedicate dedicate hi kan tuah ko hna i atu cu zumtu kan nunnak ah hin dawh chom hau, sawm chom hau, fial chom hau, nam chom hau lawngte kan si pengmi hna hi Pathian nih Fapa Jesuh Khrih mang zeidah a kan tuahpiak ti hi kan i fiang taktak kan i fiang taktak lo hlah maw ti hi caan saupi cu a ka ruahter lengmang. Atu a ruang tampi ruangah cozah nawl buar usih law cozah nawl kan buar ruangah kum 30 kum 40 thong tla ding si usih law cu kan tlaknak chung cun minung pakhat sihne a thiam tukmi nih rak kan sihne rak kan leihpiak seh law kum 30 kum 40 thong a tla dingmi chung cun rak kan khamh kho seh law rak kan chuah seh law cu a kan chuahtu pa sihni pa cu kan thi lo kan philh khawh ṭung lai lo. A kan auh caan paoh ah amah ca cun ready pepeng kan si ko lai cu. Sihmanhsehlaw cu sihni pa nih cun a kan chanhnak cu kum 30 kum 40 te lawng si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kan khamhnak cu zungzal nunnak zungzal a kan khamh cu. Cucu ruah lo ka ṭha lo. Cu zungzal nunnak a kan petu, a kan khamhtu pa ca cun zei ruangah dah a ca rianṭuan dingah ready kan si lo ee? Atu cu Paul nih hin a nungmi raithawinak in i pe aw ti tikah hin kan pekmi raithawinak hi a thimi raithawinak a tam tuk. A thimi raithawinak a tam lawng hmanh si loin micheu nih kan pekmi cu Bible ca ka van rel ta lai. Bible ca nan ken ahcun Malakhi kha van kau hna usih law Malakhi dal khat caang riatnak ah ziti a mit a cawmi saṭil kha kan pek chan ahcun zeihmanh a poi lai lo. A ke a beimi saṭil si hna seh, a zawmi si hna seh, kan pekchanh hna ahcun zeihmanh a poi lai lo tiin nan ruah caah hi nan ka thurhnawmh cu a si. Cu bantuk laksawng cu uktu bawi kha va pe tuah hna ngat u. An cohlang hna in mithmai ṭha an pe hna hnga maw tiah ralkapbu bawipa nih a chim. Cun pakhat te van rel ṭhan ka duh rihmi cu Leviticus 22 22 ah a mit a cawmi maw, a ruh a kiakmi maw, a kutke a rawkmi maw, hma a ngei hma a ngeimi maw, takpherh a ngeimi maw, a pharmi maw, cu bantuk saṭil hna cu Bawipa nan pek nan pechan lai lo. Mei in biakṭheng cung i Bawipa sinin thawinak ca zongah nan hmang hna lai lo ti. Zumtu hna, hika han Khrih ah nu le pa u le nau hna, tuchun zan ah Cathiang nih a kan fialmi cu a nungmi raithawinak kha pe dingin a kan fial na tein Pathian sin i kan pekmi raithawinak hi a kiakmi, a bulmi, a thurmi, a thimi raithawinak kan pekmi a tam tuk. Zeitindah Pathian nih a kan cohlan lai? Kan nunnak hi a tak tein van i ruat hna hmanh usih. Hika hmun ah mi tampi cu kan ṭhu na tein kan ṭhutmi hi a living sacrifice, a nungmi raithawinak a si tak hna maw ti hi kanmah zong pumpak cio tein kan i ruah a hau. Cucu zei si? Cucu biaknak taktak Pathian nan pek cu a si ti si cu. Cucun Pathian kan pekmi raithawinak hi a bulmi hna a si sual maw? A mit a cawmi hna a si sual maw? Thinlung ai tel lomi hna a si sual maw? Amos sungah cun zeitindah a ti? Nan raithawinak vialte hna zong kha ma cang u. Thinlung ai tel lomi raithawinak cu san a tlai lo ti si. Kan nunnak ah hin a hlei in US ram ah kan um cang caah kan duh ning in kan serem ning in Pathian a fuhmi kan tam tuk. A hlei in Khrihfabu chung i hruaitu a thimmi upa vialte hna cu zeitindah zalong tein Pathian rian ka ṭuan lai timi tu kha kan i tim cu. Zeitindah Pathian caah hin khamnak a ka petu Jesuh Khrih caah zeitindah ka temtuar ve lai, zeitindah ka in ve lai, hi tluk a sunglawimi khamnak a ka pekmi hi ti hi ruat lem loin serem ning paoh in Pathian caah ai pemi kan tam tuk. Hika hmun ah a ṭhumi vialte hna zong hi kan ṭhu ko na tein Pathian sin i kan pekmi raithawinak hi cu a nungmi raithawinak a nungmi raithawinak taktak in a pemi cu kan tlawm te lai. Minung tlawm te lawng kan si lai. Kan thinlung a vaivuan cuahmah mi atu lio ah khuadang zong a ruat cuahmah mi tampi kan um lai cu. Cucun hi kan nunnak ah hin Rom dal 12 cang khatnak te hi kan nunnak ah a tak in zeitindah khamhnak a ka petu pa Jesuh Khrih caah zeitindah ka nun ve lai ti kha kan nun kha kan pumpi kha kan Pathian sinah kan pek hlan lo chung paoh cu zeitik hmanh ah Pathian sinah hin a nungmi raithawinak taktak kan pe kho lai lo. Kan pek kan ti si si le a mit a cawmi maw, a hna a chetmi maw, a pharmi maw, a bulmi maw, a kiakmi maw menmen ka si ko lai. Cu bantuk cu Pathian nih ka cohlang lo ti cu. Ka cohlang lo ti. Cucun Pathian nih hin kan chawva zong hi a kan hal lo. A kan halmi cu si na kan pum hi a kan a kan hal cu. Mi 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 tam u nih cun ka pum hi a kal lo zongah ka chawva ka pek ahcun a za ko ti zongah a ruatmi zong kan um kho men. A si lem lo. Kan pum hi Pathian nih a kan hal. Cu nan pum cu a nungmi raithawinak pe u tiah Cathiang nih a kan fial cu. CBC Khrihfabu hi Pathian zaangfahnak thawngin ministry tampi zong a um. I Khrihfabu chung kan cawlcanghnak ah chanbaunak zong tampi um i Pathian nih tlamtlinnak zong tampi a kan hrawmh ve. A chanbaunak lawng te kha kan zoh si si ahcun chanbaunak lawng te kha kan chim lai i Pathian nih a kan hrawmhmi tlamtlinnak kha kan mit kan i chinh sual si si ahcun kan kaan a chuakmi cu CEBC ṭhatlonak lawng te kha si peng lai. A caan ahcun Khrihfabu cio zong hi ka zoh tawn i ṭha cun reflection ka tuah tawn. State dang tete kan kalnak ah a ruang tampi ruangah a cheu Khrihfabu ahcun zarhpini te bak i ai pum kho fangfang te Khrihfabu an tam tuk. Sihmanhsehlaw CBC Khrihfabu Pathian zaangfahnak thawngin nikhat ah suimilam pakhat te Monday to Friday thlacamnak kan nei. Zarkhat ah cucun niruk ni ah zinglei pakua in pakhat tiang thlacamnak kan nei. Cucun CBC Khrihfabu hi zarkhat ah hin suimilam pakua chung lengmang thla a cammi Khrihfabu a si. Ka tehna kha kan hmuh kan hmuh ve ṭung lo i a chiatnak lawng te kha kan hmuh sual si si ahcun cucu Khrihfabu zong kan dawt lo pakhat zong khi a si. ECBC Khrihfabu chungah hin Pathian zaangfahnak thawngin ministry tampi a um tikah hin hi ministry tampi chung lakah hin pakhat te hmanh Pathian caah zeitindah kai dedicate ve lai, zeitindah Pathian caah ka pum i kai pek ve lai timi lungput kan neih kan neih lo si si ahcun cucu kan ruah awk ngaingai bak khi a si. Ministry hna khi tlawmpal te khi va um seh law Cu i kha ministry cawlcanghnak chung i kan caan he ai ke lo i kan i tel khawh lo si si ahcun a poi lo na tein CABC Khrihfabu chungah hin Pathian zaangfahnak thawngin cawlcanghnak tampi um cu. Me ministry cawlcanghnak um, women a um, mission zong a um, cun mino zong a um, mino a tanglei in high school a phunphun in a um. Thlacamnak zong a um. Thlacamnak zong ah nikhat ni na rat khawh lo si le ni hnih ni ra ca. Ni hnih ni na rat khawh si le ni thum ni a ra ca. Weekday na rat khawh lo zong si le niruk ni a ra ca. Niruk ni zong kha every Saturday na rat khawh lo zong ah azar khatnak maw, azar hnihnak maw, azar thumnak maw, azar linak maw ka ra lai tiah Pathian caah khan a nungmi raithawinak pek a tim ca. Atu cu pakhat man ka ra tim lo cu. I midang Khrihfabu nak cun CBC Khrihfabu chung i ummi zumtu hna hi biaceihnak tam deuh kan tong te lai. Me na kai tal kho lo, okay, na tal kho lo si si khan cu a poi lo, sihmanhsehlaw zei zeidah um rih? Thlacamnak tal cun kan kan tel hau cu. Thlacamnak tal le kan kan tel fuam lo si le me na maw hu me na maw pakhat khat ah cun kan cawlcang cio hau cu. A zeihmanh i kan i tel lo kan timi khi Calvary vailam ah Fapa Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih man ah kan tuahpiakmi khamhnak kha kan i fian lo ruang ma si hna? A zei taktak man ah kan i tel lomi hi. Zeiruang ah dah a nungmi raithawinak pek he kan duh lo? A thimi raithawinak cu minung hmanh nih kan duh lomi si i a nungmi Pathian chinchin nih cun a duh lo dingmi kha si. Cun tu chun caan ah kan nun kan nunnak hi a tak in thlalang van i bi ṭhan hna usih law hi ka nunning hi Pathian nih a cohlanmi nunnak a si taktak hna maw ti hi ṭha tein van i ruat hna usih. Tuchun caan ah van in sawm hna ka duh. I pahnihnak ah dal hnihnak ah van kal ning law dal hnihnak ah cun zeitindah a kan fial ti si si ahcun dal hnihnak i a kan fialmi cu nan ruahnak kha tharchuah u tharchuah u law thleng u law cu hmang cun nan nunnak kha thleng u ti. Le cathiang nih hin zeitindah thlenter a kan duh ti si si ahcun a pakhatnak bik ah hin kan ruahnak kha kan thlen hau. Mirang holh cun be transformed by renewing your mind a ti. Na ruahnak kha na tharchuahnak hmang in na nunnak kha a thleng ti si cu. Cun kan ruahnak kan thlen ta lo ahcun nunnak thlen tak timi he um lo. Cucu ruahnak thlen kan timi zong cu mifim mi hna ca an ṭialmi si loin a bia hmang khan nan ruahnak kha i thleng u law nan nunnak zong i thleng u tiah Cathiang nih a kan fialmi kha si cu. Cuacun tu chun caan ah hin zei si cu ruahnak thlen kan timi cu kai thleng maw thleng lo timi karlak ah khin a si lo. Kan i thleng cuahmah. Cuacun kan minung hi kan nunnak ah hin Pathian bia nih thlen cuahmah mi maw kan si maw, vawlei nih dah thlen cuahmah mi kan si timi cu pahnih karlak cu ummi kan si cu. Pathian bia hi rel va um law zeitik hmanh ah Pathian bia nih hin na nunnak an thleng lai lo. Sihmanhsehlaw vawlei thawngpang lawng te kha va ngai law cu thawngpang te na ngeihmi nih cun na ruahnak kha an thlen ko lai. Na chimmi bia hna zong kha zei si kha na ruah na zohmi le na ruahmi lawng te kha na kha chuak te ko lai cu. Atu zong ah zei si Laitlang lei ah Kawlram lei ah buaibainak kan tong i cucun kanmah Laimi chung zong in hi new tete an chim i a hlei in pa le hna politic urmi pawl hna cun kha kha kan ngai le khate lawng kha kan ngai ngai hlau khate lawng a ṭha tuk ko. Sihmanhsehlaw kholong te kha kan ngai i a bia zong kan rel ve ṭung lo, mi nih thawngṭha a chim zong kan ngai ve ṭung lo ahcun kha kan ngeihmi vialte mang khan kan ruahnak kha kan i thlen cu. Cu ahcun zei si pa le tam u cu ton tan tik zong ah khan bia nan ruah tikah zei kong nan ruah politic lawng te nan ruat ko cu. CNF hei ti bantuk cun atu i kahdohnak CB pawl lawng kha nan ka na chuak ko cu. A chuak ve ding cu a si ko na te khan khalawng te kha a chuah si sia khan cun cu a fiang ko mi cu khalawng te kha nan ha na luhter tinak si ko. Ka khan an thlen ve ko lai. Pahnih kan lakah ummi kan si tikah hin zei nih dah kan ruahnak le a kan thlen cuahmah? Pathian bia ning ah hin cun zei si hikan Rom 12 pahnih chungah hin thlennak pahnih a kan chim i vawlei nih thleng hlah seh ti, vawlei vawlei kha ai thlenter hlah ti si cu. Sihmanhsehlaw si Pathian bia hmang khan a thleng ti. Vawlei khan vawlei kha ai thlenter hlah, Pathian bia hmang khan a thleng a kan ti na tein Pathian bia khan thlenter loin vawlei khan do kan nunnak kan i thlenter cu atu ah hin. Atu hin kan nunnak hi vawlei nih hin a kan sersiam cuahmah, kan ruah ning zong vawlei nih a kan sersiam cuahmah, kan khuaruah ning zong, kan biachim ning zong vawlei hoih lawng tein khua kan ruat, khua bia kan chim. A caan ahcun ya zumtu hna, Jesuh Khrih khamhnak a comi hna zumtu hna kan i ton caan ah hin zeiruang dah a caan ahcun Pathian bia te hna hi kan i ruah pah tawn lo. Vawlei thilri lawng te zeiruang dah kan i ruah peng. Cucu a fiang komi cu kan luhtermi hi Pathian bia hi a um lo hlah maw ti zongah ka ruahter cu. Zeiruangah minung nih kan kaan kan chimmi cu hika i a ummi kha si cu. Kan luhtermi pawl lawng kha kan kan a chuak ve cu. Kei hi politics ko pehtlai in Lai New an chimmi pakhat ka ngai bal lo le chim dingmi pakhat ka thei ve lo. Ngai peng ning lo chim ding cu ka thei ve lai. Ka ngaih lo ca pakhat ma chim ding ka thei lo. Ka ngaih deuhmi cu Mirang nih thawngṭha an chimmi cun kanmah Lai Laimi pastor nih thawngṭha an chimmi kha ka ngai le kha ka ngaihmi tete kha ka khat ka hnih tete kha chim ding kha um a um. Kha kha lawng ka si ko. Cun Cathiang nih zeitindah ai thleng ai thleng awk kan ti nunnak hi thlenter a kan duh zeitindah cucu kan i thleng khawh lai a bia hmang in kan i thleng lai. Cu kan ruahnak lila kha a bia hmang in thleng u tiah Cathiang nih khan fialmi kha kan si. Cun chunglei in Pathian bia hmang in thlennak hi a um lo si si ahcun a lenglei thlennak kan timi cu a hmun lomi kha si. A lenglei thlennak kan timi cu lungthawh caan lawngah ai thleng lai i lungthawh lo cun thaizing ah ka tuah te lai timi kha si ko lai zeitik hmanh ah kan i thleng lai lo. Pathian bia hi rel in cu Pathian bia hmang in wansam tete nih a thleng u sih law khamhnak a co cangmi hna zumtu kum 20 leng a si cangmi hna cu atu ah hin a puitlingmi zumtu hi kan tam tuk cang lai. Zei ruangah dah Laimi zumtu kan kan i tako na tein cu zumtu chungah cun a puitlingmi zumtu kan tlawm ti si si ahcun Pathian bia hmang cung pei kan ruahnak cu kan thleng fom lo cu. Cu Pathian bia hmang in kan ruahnak kan thlen lo ahcun zei si kan pum nan pum cu a nungmi raithawinak kan pe awh timi zong kha kan pe kho taktak lai lo. Zei ruangah kan pum cu kan ruahnak nih a hruaimi dawh si cu. Kan ruahnak hna hi zeidah kan thlenter? Pakhat cu tu chun caan van van i hal usih law na ruahnak hi CCTV in langhter awk ṭha seh law minung pazeizah nih dah kan ruahnak cu kan langhter ngam lai? Kan langhter ngam lai lo cu. Hi kan ruahnak lila zong hi Pathian nih hin a kan halmi si zei ruangah nawlbia ngan bik ah ai telmi cu Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak na nunnak dihlak na ruahnak dihlak in na dawt lai ti si cu. Cuacun khoika dah khoika dah kan hmuh rih? Maka Bible ca kem nih bang kau la Maka 12 33 nak chungah zeitindah kan hmuh? Maka 12 33 chungah cun cucaah mi nih hin Pathian cu kan lungthin dihlak le kan ruahnak dihlak le kan thazaang dihlak in kan dawt awk a si i kan innpa cu kanmah bantukin kan dawt awk hna a si. Hi nawlbia pahnih zulh hi Pathian sinin khangh raithawinak le raithawinak dangdang zong pekchanhnak nakin a ṭha deuh tiah a ti. Kan ruahnak hrimhrim i Pathian nih a kan halmi si cu. Ka ruahnak hi maw kan ruahnak hi maw minung nih an hmu kho lo tiin duhmi paoh maw ruat ruat lai u cih. Kha na ruahnak lila kha Pathian nih biapi tuk ah a chia caah cu na ruahnak lila cun na dihlak in Pathian kha daw cu na ruahnak lila cu Pathian bia hmang in thleng ti kha Cathiang nih a kan fialmi kha si cu. Cun cu a bia cu kan rel i kan rua i kan tuaktan i cu a bia hmang cun kan i thlen dingmi hi Pathian nih a kan duhpiakmi kha a si. Cu kan ruahnak kha Pathian bia hmang in kan thlen ta lo si si ahcun kan pum zong hi Pathian sinah a nungmi raithawinak tak cu kan pe kho lai lo. Ruangah kan ruahnak cu kan ruah kan, kan ruahnak nih hin kan pum hi a uk. Cun kan pum cu Pathian sinah kan pek lai ruangah Pathian Thiang Thlarau biakinn a si. Cun kan ruahnak zong hi Pathian kan pek lai ruangah hi kan ruahnak lila zong hi Pathian nih a bia hmang in thlen a duh i sihmanhsehlaw cu kan ruahnak kan timi cu vawlei nih hin control in tlaih a duh. Cucun Pathian sinah hin kan duhnak kan timi kan will zong hi kan pek lai. Kan ruahnak nih hin kan pum hi a uk i kan duhnak nih hin kan ruahnak hi a uk ve. Cucun kan duhnak vialte hna zong hi zei si Pathian sinah khin surrender kan i, kan i tuah dih hau. Kan ruahnak kan duhnak vialte taksan kan duhnak vialte, rum kan duhnak vialte, minthan kan duhnak vialte, cucun keimah timi lungput kan neihmi vialte hi Pathian sinah khan kan pek dih hau. Kha lawnglawng ah khan zei si Pathian sinah a nungmi raithawinak taktak cu kan tuah khawh lai. Cuacun Cathiang nih zeitindah a kan fial? Mathai 22 37 chungah cun na ruahnak dihlak in Bawipa cu na dawt lai a kan ti. Cun Rom 12:2 chungah hin ruahnak kha tharchuah le thlen ko seh tiah a kan fial. Cun Isaiah 63 chungah cun zeitindah ti nangmah ah a ruahnak a chiatu cu a tlingmi daihnak in a kilven lai a ti. Kolos 3:2 chungah cun cucaah cunglei thil ah nan ruahnak kha chia u law tiah Cathiang nih a kan fial le kan ruahnak kong he pehtlai hin Cathiang nih hin tampi a chimmi a um. Cuacun zei si kan ruahnak lila zong hi Pathian caah cun a rak biapi tukmi si caah hin cu nan ruahnak lila cu vawlei hmang in si loin Pathian bia hmang hin nikhat hnu nikhat in thleng u law tharchuah lengmang u ti kha Cathiang nih a kan fialmi kha a si. Kan chimmi vialte tlang van kom si si ahcun Rom dal hlei khat dal khat in dal hlei khatnak cu theology a si. Dal 12 in dal 16nak cu practical a si i kha practical timi a tak in kan nun khawhnak ca ding ahcun Rom dal 12 cang khat in cang hnih hi Pathian ca i kan pek dingmi kan pum dedicate kan i tuahmi kha si i kha dedication kan timi Pathian caah kan caan ṭha bik, kan thil ṭha bik pek ding in thinlung in kan i timh lo si si ah khan cun a dang kan tuahmi thil vialte cu santlai lomi kha si ko lai. Le cu ahcun ka zeitindah kan hmuh ti si si ahcun Pathian hi Rom 12 pakhat in pahnih cun Pathian he kan i pehtlaihnak, cun pathum pathum in pariat ah kan hmuhmi cu Pathian nih a kan pekmi thlarau laksawng, cun pakuan 16 ahcun zumtu hna pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak, cun 17 in 21 ahcun zumlotu he kan i pehtlaihnak, Rom 13 pakhat in pasarih ahcun cozah he kan i pehtlaihnak, Rom 13 pariat in 14 ahcun innpa thiltlang he kan i pehtlaihnak a si i kha vialte hna kan i pehtlaihnak zongah khan a va tluan khawhnak ca ding ahcun zeitindah Pathian ca hin ka nunnak hi dedicate kai tuah ve ti kha amaru bik cu a rak si. Kha dedication timi Pathian caah kai pe ve lai timi kha a um lo si si ahhin cun a tling taktak mi Pathian sinah raithawinak kan pe kho lo ti kha zumtu nih cun tuchun caan ah hin van i fiang hna sih ti kha ka duh. Cun Pathian nih hin tuchun caan ah hin kannih cu Jesuh Khrih thawng in a thimi raithawinak kha a kan fial ti lo, saram raithawinak kha a kan fial ti lo. A kan fialmi cu a nungmi raithawinak kha pek ding in Pathian nih a kan fial tikah hin cu a nungmi raithawinak cu nitin ten kan tuah khawhnak ca dingah kan nunnak ah hin kan ruahnak lila zong hi Pathian bia hmangin nitin tein kan tharchuah i kan thlen i cu hnu lawnglawng ah Pathian sinah a nungmi raithawinak hi kan pek khawh lai. Cucu a nungmi raithawinak kan pek kan timi zong cu Sunday i pumh caan te lawng ah si loin khoika kan phaknak hmunhma poah ah cu kan kan pe a nungmi raithawinak kan pek dingmi cu mit ti loin alh peng ding kha Pathian nih a kan duh piakmi kha si i rian kan ṭuannak zongah Pathian sinah a nungmi raithawinak kan pek lai, sianginn kan kainak zongah a nungmi raithawinak kan pek lai, hika hmun Pathian thangṭhatnak hmunhma kan rat zongah a nungmi raithawinak kan pek lai i khoika kan kalnak poah ah a nungmi raithawinak pek ding kha Pathian nih hin a kan fialmi a si. Khakha um ṭung lo si si ah hin cun Pathian sinah hin thinlung taktak in Pathian hi kan bia kho lai lo ti kha tuchun caan ah cun zumtu nu le pa u le nau hna kan zapi tein van i fiang hna si ti kha tuchun caan ah hin van chim ka duhmi si. Bawipa nih kan zapi ti ca thluachuahnak kan pek piak ko seh.